Vorogda mägi asub Karpaatides ja on Ukraina kõrgeim tipp, 2061 meetrit üle merepinna. Hoverlale jõudmiseks võib sõita auto või bussiga. Meie sõitsime rongiga Lvivist Vorohdasse. Nii nimetatakse seda alevit, mille peamine tegevusala ongi Hoverlale matkavate turistide aastaringne teenindamine. Praegu tuleb aga juttu ainult suvisest ühepäeva matkast minimaalse varustuse ja ettevalmistusega. Järgmine peatus on Vorohda. Parim aeg Hoverlale minekuks on suvel kuiva ilmaga. Vihmaga matka ette võtta ei tasu. Libe, liiga ohtlik. Vorohdas tasub võtta elamine vähemalt 2 ööbimiseks. 1 enne, teine pärast matka, nii-öelda taastumiseks. Alevis saab hakkama jalgsi käies ja seal on häid kohti õhtusöögiks, kuigi aeg-ajalt on ärides tõrkeid kaardimaksetega. Suvisel kuumal ajal tuleks Vorohdast autoga teele asuda hiljemalt kella 6-7 vahel hommikul. Transporditeenuse suhtes aitavad kontakti leida ja kokku leppida teie majutajad. Viiakse kohale ja tagasitoomise suhtes lepitakse kohe kokku autojuhiga. Maksmine käib kohaliku raha eest. Siit alates ja edasi tulebki valmis olla, et maksta saab ainult kohaliku rahaga. Hoverlale tõus algab kohast nimega Zarosljak. Vorohdast Zarosljaki baaslaagrisse on umbes 10 kilomeetrit, kuid tee on vilets ja seda läbitakse autoga ligemale tund aega. Vahepeal sisenetakse looduskaitsealale ja sellega kaasneb väike tasu. Zarosljaki baaslaagris on tasuline WC. Saab laenutada keppe. Peamiselt on neist abi laskumisel, seega tuleks need valida pigem pikemad. Müüakse mütse ja pearätikuid kaitseks päikese eest. Saab osta vett ja toidupoolist. Kuuma ilmaga läheb seljakotti 1,5–2 liitrit vett, kuigi mäe otsas saab vett juurde osta. Samuti on sinisel matkarajal üks allikas pudeli täitmiseks. Aga matkaradadest räägin hiljem veel täpsemalt. Kõige tähtsamad asjad selleks matkaks on mitte libisevad jalanõud. Need peaks pidama liivastel ja ka vihmamärgadel kividel. Õnneks meil ei olnud vaja laskuda märjal savisel pinnal. Seega ei oska seda asjaolu kommenteerida. Hommikul matka alustades ja hiljem mäe otsas võib olla jube külm. Seega tuleks eelistada pikki pükse ja isegi pikkade varrukatega särki. Koos kerge õhukese jope või vihmakilega aitavad need külma tuule korral. Vahepeal võib olla väga palav. Seega ka lühikeste varrukatega särk võiks kaasas olla. Desovahend, natuke sidet ja plaastrit ka kaasa. Ligemale 1/3 rajast kulgeb kenas kuusemetsas, kuid puude juured raskendavad astumist. Kuigi Hoverlal on aeg-ajalt natuke internetti, võivad huvilised orienteerumiseks kasutada äppi mapi.com ja paigaldada sinna Ivano-Frankivski oblasti offline kaardi. See töötab ilma internetita ja lisab väheke kindlustunnet. Giidi järele vajadust pole, sest giidiga suures rühmas liikudes on raske teistega ühte sammu pidada.
Samuti pole vaja karta eksimist. Kõik rajad ja rajakesed lähevad lõpuks tippu välja. Tegelikult oli sel aastal märgitud ainult 2 rada. Pikem roheline ja väheke lühem sinine. 3. kõige lühemat rada enam ei soovitata ja see pole märgistatud. Kuid siinkohal lisan 2 olulist soovitust giididelt. Esimene kõlab nii. Mäetippe ei minda vallutama pika sammuga ja joostes. Kui tunned väsimust lihastes, siis tee kohe väike paus. Isegi minutine paus aitab. Ei ole vaja üritadagi kaaslastega ühte tempot hoida. Ka nemad vajavad puhkust ja ootavad sind järgi. Teekonna jooksul võib teha vähemalt 4 pikemat 5-10 minutilist peatust. Võib istuda. Teine soovitus asjatundjatelt. Aeg-ajalt võimalusel liikuda siksakke tehes. Nii umbes 5-10 meetrit ühele poole tõusvas suunas ja teist sama palju väiksema tõusuga või hoopis tõusuta suunas. See annab lihastele puhkust. Kokku on tõusu umbes 700 meetrit. Rohelise raja pikkus on 3,8 kilomeetrit ja sinise raja pikkus 3,2 kilomeetrit. Olenevalt ettevalmistusest läheb mõlema raja läbimiseks aega enam-vähem võrdselt. 2,5 tunnist kuni 4 tunnini. See kehtib nii tõusu kui laskumise kohta. Siin on näha siuke tore 45 kraadi. Valisime tõusuks pikema rohelise raja ja ei kahetsenud seda. Laskusime mööda sinist rada ja olime kõik ühel nõul, et see ei olnud hea valik. Sinine rada on liiga järsk laskumiseks, põrutab liigeseid. Kuid rohelisel rajal on mõned kitsad rajalõigud väga lähedal järsule mäeservale, kust on lihtne alla kukkuda. Sellest servast tuleks hoida eemale. See tähendab, et vastutulijate möödalaskmiseks ei tohi astuda rajalt kõrvale järsaku poole. Meil oli tegelikult Hoverla tippu jõudmisel plaanitud üks asjatoimetus. Püstitasime Ukraina ja Eesti värvides lipukompositsiooni, millel kiri "Tänan sind, Ukraina". Oli ka lühike ukrainakeelne tänukõne, mille kohta saab täpsemalt lugeda ja vaadata teistes kanalites. Все буде добре. Дякую тобі, Україно. Слава Україні! Mäe otsas tundsime lühikese aja pärast täielikku taastumist. See eest laskumisel hakkasid koormust saama hoopis teised lihased ja üsna varsti selgus, et kiiremini liikuda kui tõusmisel ei saa. Ja seda kuni viimase sammuni välja.
Vastavalt kokkulepitule oli transport kohal ja viis meid tagasi Vorohtasse. Lisan veel täpsustuse linnadevahelise transpordi kohta. Suvel saab 2 korda päevas Lvivist väga kena rongiga otse Vorohtasse. Rongipilet on bussipiletist 3 korda odavam, kuid puudub vastav bussi otsereis ja tuleb teha ümberistumine Ivano-Frankivskis. Kasutasime seda varianti kodupoole sõites. Aga rongipiletite tellimiseks on vaja end identifitseerida vähemalt Ukraina SIM-kaardiga ja ostmine käib trikiga. Seega võiks rongipiletite ostmisel kasutada tuttava ukrainlase abi. Nii palju siis sellest matkast. Loodan, et oli kasulik jutt. Tere tulemast Hoverlale. Tere tulemast Ukrainasse.